Ok, tutan cu a hnu bik thawngpang Nohsung Tarin kan vun ti lai cu aa theih le ngeih a nuam taktakmi theih lai kaa ngeih taktakmi ka bawh zungzalmi thil pakhat ka theihmi cucu sharing ka vun tuah lai i tutan Sianram i Nginawng Mahamai Tongpuai ral thawhnak he pehtlai in a hnulei caw no khan an um bak cucu hodah a si timi fiang tein an chim khawhmi um. A hnulei caw no khan hi Wa le Kachin an si tiin fiang tein an chim khawhmi um. Cucu fal he pehtlai in tlawmpal fianternak ka tuah lai i Cu pinah zeidah an chim ti cun tutan i Nginawng Mahamei tongphuai kahdohnak hin zeitluk tiang dah timhtuahnak an neih? A thla tal cun a si lai i a hlankan tein lam te hna an rawk hrawh cia ning cang te hna, riahcaw vaihlam te hna an i zalh cia ning cang le cun hi ral an tuknak hin be in theih lomi pawl zong an i tel i PDF pawl zong an i tel timi kong he pehtlai in tlawmpal keimah nih data file pawl ka ngeihmi he pehtlai in ka rak fianter lai. Zeiruang ah ti cun a chimtu pawl nih a khua le ram le a lam vialte zong kha fiang tuk in an chim khawh ruang kha pawl khua le lam pawl kha a chim i cun ka chim kho lai lo. Sihmanhsehlaw data file ah tlamtling tein Tutan i buainak kukat ne me i lohkai siseh, kungcian seh khika chung i myone khua Stuyan mine area le a ki a lum le sehyung le minung ciamah kum 18 cung kum 18 tang le zeizong vialte tlamtling tein data a chitlet file pawl hi phun tampi in ka chem i um. Kha pawl an chim khawhmi chung kha fianter pah in tlawmpal kan zoh hna lai i atu i a biapitnak hi Chin Sui Ho hrawng si kha pawl kan zoh hna lai i i tutan ah Wa le Kachin i caw no khan an si naite Kachin FPNCC an tho cang lai. Wa le Kachin ni tel ahcun aa khat dih cang. I hihi FPNCC myopa mahamei vialte tho dih hna sehlaw tukum chung hrimhrim ah Min Aung Hlaing uknak dih lai. Sihmanhsehlaw kan ruah ṭhan rih dingmi cu tutan ah Min Aung Hlaing uknak pi vun dih cang sehlaw nek ah zei zei bantuk sirep ta vialte ah hin pariat kan si lai hin zeitindah tawlrel ning timi kha na mitthlam ah cutin tuaktan pah ciami na ngei ve ṭheo ko lai. Makha zeitin na ruah timi zong kha a hlei deuh in atu cu vun ruah chap caan kan vun neih cang ti zong kha theihter pah in tlawmpal vun chim lai cun atu ah Wa le Maila hi zei ruang dah a thu data le Maila hi an i bawm hrim lai ti tete ṭha kha tampi lak zongah atu ah pakhat te chapchih ka duhmi cu Kukan phungcia sin Kukan okatha phungcia sin i a fanu khi atu Maila okatha U Sain Ling nih a fanu khi si. Chim duhmi cu tikhin an va pehtlai dih. Chikkhat te video tete kha tlawmpal video clip a tawi tete ka vun piah lai mah dih hnu ahcun data a chetlet file ah kan lut hna lai. Mi hi data chetlet file hi tampi keimah nih kaa chiahmi an um. Cun hlanlio zongah Min Aung Hlaing aa thuhnak ding le Kawl ralhrang nih letnaci pawl an sernak sehzung pawl zong data file he ka tuah bel. Cun Kuku Island, Grace Kuku Island hi khi ni un chan hlan in tet cun ah ramkhel pawl an rak thah hna nak kong zong ka chim bel cang nain zapi nih an theih lo ca khan vum ko selaw si khua ahcun ka YouTube le ka Facebook zong ah subscribe le bawmh khawh rak ka zuam ṭhan ve law ti zong kha tlawmpal te ka vun sawm hna i vai video file short video pawl tlawmpal tete kan vun ngai ta lai a tawi tete lawng si lai. 因为是就是说过港的话，我是双重身份嘛。 သမီးတယောက်အနေနဲ့ပြောရရင်တော့ကိုကန့်ဖြစ်ပါတယ်။အိမ်တော်ပြုလိုက်တာကြောင့်အထူး data လေးသူဖြစ်လာတယ်။တိုက်ပွဲတွေနဲ့ငြိမ်းချမ်းရေးအခြေအနေတစ်ခုကြားမှာဖြတ်သန်းလာရတာဖြစ်တော့ဒီဒေသမှာငြိမ်းချမ်းရေးကိုခံစားနေရတယ်။ဒါကြောင့်ပိုပြီးငြိမ်းချမ်းစေချင်တယ်။ကျမဆန္ဒကတော့တနဖြစ်ပါတယ်။အိမ်တော်ပြုလိုက်တာကြောင့်အထူး data လေးသူဖြစ်လာတယ်။ Okay, tui kan theih bantuk khan hi nu hi Daw Aung San Suu Kyi zong amah nih a kut bak in tahmi thiamnak ngei ve mi si. A kut bak in tahmi Daw Aung San Suu Kyi zuk zong a rak pe ve mi si. Kukan a si nain. pasal a ngei i a ṭhu data le a si. I Kukan Aukaṭha fanu a si i a pasal cu Maila a ṭhu data le Aukaṭha a si. Okay, cun next video. Hi bantuk tete hi a nak zeitluk khin dah an i pehtlaih ka chim tawnmi um um ca khan kha bantuk tete ṭheuṭha kha video zong a hau ca lawng zong khan a tlamtlin lo ca khan ka vun zoh rih hna lai. Okay, si cun wah e kukan ci chim halo Tuluk bak an si. Wah channel le vei pawl khi TV khi kan zoh lai lo caah pakhat tein wah hi zeitluk in dah Tuluk he an i ni set an TV an channel line hrim hi tlawmpal kan vun ngai hna lai. Oh, um ta rih. 你好，观众朋友，欢迎您收看瓦邦新闻。今天新闻的主要内容有。 Okay, mah khakha si. Kha pawl tete kha zei ruang dah ka langhter duh ti cun wa cu khatluk bak khan an Yongtung holh hi Tuluk holh ti tluk khi chim khawh a si. TV channel line vialte zong Tuluk holh lawng te si. Khakha wa channel bak si. TV line WSTV si. Na ka chim duhmi cu Kukan he cun hi hi Maila zong a thu data le zong okay. Mah pawl kha cu assessment um huaha lo in hiti bantuk zeimaw data chitlet um lo in bia chim ti bantuk kha ka ṭih taktak mi si caah khan keimah le keimah khi bia khi kaa dinh kan lam si okay va si ko seh theih ko nak ca zong a si okay tu cu data file chung kan lut hna lai i mei hi data file hi phun tampi lakah phun khat hnih chung deuh kha ka vun langhter lai okay camera ka vun leh ṭhan lai i a file hi kan vun zoh hna lai ku kan tu lio i buainak chin sui u khua chung ah hin an miu an khua min tete kha vun langhter pah lai. Okay, mah vial selaw hika hin ku kan kupai au cheu khut ni me si a chet le fale cu tampi hika hin kan rel cawk lo tu ka chim bantuk khan tampi khi an still arva zuat ning hen ing thong hi ing thong ka zeizat tiang kha a tampi okay si cun 14 zawn ah kan kal hna lai i ka hin tam deuh cu tine ah okay ka hin kan zoh dingmi cu lokan chungah hin yat ko te 1 2 3 in um. Cun atu buainak bik hi Chin Sui-o ahan si cu Stuyan vei he area ceu in kha si ka hin. I Chin Sui Ho miuh hi lokan changtu i miuh nganmi pakhat si. I atu i ka chimmi hika hrawng ah Mahamei tongphuai cawlcangh ning kha zeitindah a si ti cun hi hrawng i khuate ah khan hmunhma tampi kha an lak i hlei te hna kha an rak i hrawh cia ti si. I ralkap pawl kha khattelei an doh kar ah ralkap pawl kha khattelei an rak bawm kho lo ding khan hlei kha an hrawh i cun a karlak ah an hnulei khan AA le TNLA taan pawl kha an um ti si. Atu i a hlei i a ṭaihtu hi Kokanh kha an si ti si. Ni atu i ka vun langhter bantuk hin ka hin information an khua min tu pawl kha vun zoh pah cio ti kha ka vun duhmi si ka hin. Lu ne thai a minung zat zong in an ṭial dih ka hin an khua min tete kha a in thong. Hi ka hin inn ingche peizat yat ko zeizat vialte zong hi ṭha tein a chetlet hi hika lawng an si lo ka dang zong hi hi ṭha tein ciama kum 18 cung kum 18 tang mu. Ka chim tawnmi cu hi bantukin a tampi data ngeih lo khan ka chimmi kha si lo. Okay, kan seh sehzung in ta hna a karlak ah theih ko nak ca annih hi zeitluk tiang dah okay chikkhat te an sehzung zawn tu kha ka vun langhter lai. Okay, theih ko nak ca maw karlak te ka mun peo hna lai. Okay, ka hin anih cu zeitluk in ti cun sehzung te hna tiang na ka hin sehzung pawl tiang hmanh ah ka hin phului le ti mi mi singpawng tu ku ka sehzung sehzung an min pawl maw ka hin to i tan pawl an chuahmi raba cun ka hin a biapi champhiu Te hna hi Kokanh chuahmi Champhiu hei ti hi cu ka thei lo Phiung lo ngan Phiung si Yimpin Tamphan lo ngan hei ti cycle pi cycle si aluminium Ok, kan Chin Soyo he sehzung hei ti bantuk a tampi i zeitluk in dah an ṭuṭat te ti kha ka chim duhmi si. Tit ṭheo lo hmuh te hna i kan tit ma cun an khua an ram i ti hna an seihpi yi min zong tlamtling te taktak in hika hin kan i um. Ok, kha cu aa theih ko nak caah ka vun langhter duhmi si. Champhiu te hna khi Kokanh bak in a chuakmi si. Hi ahhin aa tel lomi cu zeidah si ti ahcun Bing sehzung te hna zong vaa tel rih lo cu mu. Kan hotel te hna tampi ka vun langhter duh pahmi le ka hei fianter duhmi tu cu Company he vei he a ṭhu dirmi si mi khi zeitluk khin dah data file khi ṭha tein an rak ngeih. Minung pa zeizat ngakchia a chuakmi aa thong nih kum 15 cuzat kan si zeizat dah kan kar hei ti tiang khi tlamtling taktak khin aa veng i a ṭhu i dir i ningcang taktak khin a ummi khi an si. Mah zong kha kan i cawn khawh dingmi si. Kanmah hna pawl hmanh nih hi tluk in data kan i ngeih khawh ahcun zei bantuk ṭih ciami khi dam la kha ka langhtermi cu a tam tuk rih ma kha cu pakhat lawng si rih. Okay, i atu i ka vun chim chap duhmi cu atu i nginawng mahamei tongphuai thawhnak ah hin ti si a hnulei in Wa le Kachin an um bak ti kha fiang tein chimmi kha cu ka langhter lai lo hi hnu tu ah a herh ahcun cun a video an chimmi kha a ngaimi zong an um lai i an um ti si. Cu lawng si loin atu i kahdohnak ah khin an riahcaw ca siseh tlamtling te khin an rak i timtuah cia dih ti si. I khattelei sakhan an lak ah khan khattelei nih rak bawm kho lo ding khan vai hlei te hna lam te hna kha an rak i hrawh cia dih ti si. Ma cucun an rak rat sual ahcun vai lampi ah a ṭaih ding khan AA le TNLA nih khan an diar awnh hna ti si. I kum thong hnih kum kua i an sunghmi neme vialte kha lak ṭhan dih in duh ti si wa nih hin. Cu ruangah sorry Kukan hi Kukan hi TNLA le AA nih an bawmh cang hna i Kukan aa tel ahcun Maila a ṭhu de ta le aa tel lai Wa aa tel lai a dih. Hi khakha good news zong a si ca Nosung ya tadin zong a si. An chimmi video file kha cu a ka langhter lem ti lo cun hi ka i Kukan file pawl zong hi cu vun share cu kan duh ngai hna a tlamtling tuk khin a ngeihmi hna an si. Zoh le vei khi a nuam ngai. Kanmah hrimhrim zong nih kan miphun zong nih kan i cawn bak ding si. Zung le vei ahcun va um men lai natein kanmah hna pawl min nih an data hi hi tluk in fiang taktak in kan hngalh si ahcun Laimi zong nih hi bantuk hi kan i cawn ding si timi zong kha vun chim pah in vai theih konak caah vun chim ka duh. Cun ka chim lengmang ṭheo bantukin assessment le data chet loin khi zumhnak le ruahnak maw va va cun ka au ve hrimhrim lo. Hi pin zong hi nak hi a theimi zong kan um kho ko. Sharing tuah hna usih. A biapi tukmi si. Cu pin dih hnu ah kan ruah chap ding ah ka duhmi cu Hi thil bantuk hi i cawn ding si. Zapi nih pumpak cio zong nih kan i cawn ding si. A fekfuanmi data a chetlet a ngeimi kha kan cawn a hau. Cun tlawmpal te nosung pakhat ka vun langhter ta lai. Okay, atu i an cawlcanghnak hi Chin Sui Ho si. Chin Sui Ho hi Laokai nih a changtu mi ngan bik khi si. Ingche hi 596 um i Ingthawng Su hi 534 in si. Yetkuat pathum um ve mi si. Hi ka hrawng ah Chin Sui Ho ah khi yetkuat khi pathum tiang va um i hi ka hrawng an cawlcanghnak cun Sui Yin, Si O Su hei ti, Thohsuai osu ei ti manṭung pa ei ti hi ka hrawng neme hmunhma a si i hi vialte zong hi hnathawngh hnathawngh ku thonghnih kum kua i an rak sunghmi hmunhma lawng te khan si. Ka chim duhmi cu cu ruangah Kukan nih hin an rak sungh ciami neme he a thar in control le lak he an duh ti kha a fiang. Hi ka hin zoh law lu u yi a ṭhu dirmi zong fiang tein nih cun chim khawh ka hin Kachin, Kayan um lo, Kayin. Macun Chin nak hin an um ve hi lokai ni mi hin Sianram hin Chin in um pah ve hi cu zapi lu u yi zat khi si. Kawl, Shan hei ti bantuk cun a dang i atu i an buainak paoh hi lokai chung i neme control area ṭha tein ingthawng suh sayin he ningcang tein an chiahnak hmunhma lawng te si ti kha vun chim chap ka duh. Hika hin ciama zeizat dah an si ti annih cu a ṭih cia tuk cu a ningcang tuk cu hi men hi a chetlet pakhat lawng ka lakmi si. Khoi ka dah um rih lai. A dang zong a um rih. Okay. E tutan cu ngaih a nuam bak. E atu i Kokang cawlcanghnak hi an rak ngeih ciami neme pawl kha lak ṭhan an duh ti kha ralkap lei zong fiang tein an i fiang cun a thla bak in ningcang tein Kalay sakhan ka hin Chin Haw kan luh si cun Lanṭhan cezua hrawng i ralkap pawl kha rat nakhnga lo tiin a karlak ah TNLA le AA kha an um hei ti bantuk khan annih kha ne ah kha ṭha tein rak lak dih. Kukan nih Chin Sui Haw a vun luh hnawh bak i mah ah khan an hnulei in ralhrang dang an rat nakhnga lo ding caah Lanṭhan cezua hrawng Ausu nih khan an rak tlaih hei ti bantuk khan an ral do ning si. Hi kha bantuk ni biuha ciahciah bak in a hlankan tein lamdang pawl zong khi an rak phih dih, an rak hrawh cia dih hei ti bantuk kha an rak tuah. Riah cawvai hlam zong za cio tein an i zalh cia. Khakha fiang tein Sitkhawng si lei nih an hmuh khawhmi hna si. Zeiruangah ti cun Sydney biuha cuancinmi lawngte nih khan tungtatnak an tuahmi kha a si i mah ruang khan mihi data pawl hi ka vun langhter duh. Zeiruangah ti cun Nihin i mi pawl hi anmah nih an rak ngeih cia dihmi hmunhma a si. Okay, mah vial cu siseh law neka tadin thuchia deuhmi thawngpang thar um ahcun ton khawh kan i zuam te hna lai i keimah zong nih ka si khawh tawk in ruah khawh kaa zuam ve lai. Hal duhmi um zongah hal khawh a si. Amah belte hal duhmi um ahcun ka ti tikah khin professional le perfect phun khin kaa timi si hrimhrim lo. Kan theih khawhmi tu kha i hrawm cio hna si. Cucu kan i hrawmnak cu kan ram le kan miphun le pumpak community ṭhanchonak ca tu khan si lai timi kha vun chim ka duh i keimah hrimhrim zong hi tampi zeipoah theihhngalhnak ngeimi le thiammi kha ka si ve hlei lo. Sihmanhsehlaw ka theihmi hnihkhat khi sharing tuah duhmi ka si. Sharing ka tuah tik zongah lungthin tak le dawtnak khan ka tuahmi si. Cu ruangah ka chim tawnmi na lungtlin ahcun thazaang pek khawh peng ka si timi kha vun chim ka duh. Aa lung nih kong chim cia ba si. God bless you. Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Thank you for watching.